Yog tus tias haus ceb na tes haus mej ib peb na, mej ib peb na neb kuj haus kab thaj haus mej ib ntsis kab. No le, tau pub mas ntawd, yog haus ceb le. Lawv tsis haus lawv muab nchuav pov tseg na xab na. Lawv nyuaj siab lawv npau taws, noj luag li tshoob lawv tsis muaj tshoob noj lawv npau taws lawv muab dej nchuav pov tseg na. Thov ntawm xeeb hais ne, yog lawv haus ceb na lawv haus mej peb, peb haus mej ntsis. Tej kuaj kab na. Pem no tsis txhab ne, poj niam paj, tus xiab tes poj niam paj tus los, txais kiag tus txhab, pem peb tus txhab ob lub tsev. Ob tug no kuj yog hluas nkauj ib yam ne.